Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Wesel się, Ojczyzno, w dniu Wielkiego Święta. Z radością wychwalaj możne dzieła Pana. Ziemio męczenników, wiernych Jego łasce, rodząca dla nieba kłosy pełne ziarna. Pasterz sprawiedliwy oddał swoje życie, gdy chleba i wina składał święte dary, własną krew mieszając z krwią Bożego Syna, by stać się na zawsze Ojcem swego ludu. Wesel się, Krakowie, ozdobiony męką Twojego biskupa, którą podjął mężnie, idąc śladem mistrza i jak on zabity, powrócił do niego w blasku wiecznej Paschy. Wysławiajmy Boga w Trójcy Jedynego, za Jego potęgę dzisiaj okazaną, w świętym Stanisławie, który zło zwyciężył i jedność przywrócił swemu narodowi. Amen. Twoja łaska, Panie, jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Alleluja. Boże, mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Twoja łaska, Panie, jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Alleluja. Męczennicy pańscy, błogosławcie Pana na wieki. Alleluja. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana aniołowie Pańscy. Błogosławcie Pana niebiosa. Błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne. Błogosławcie Pana wszystkie potęgi. Błogosławcie Pana słońce i księżycu. Błogosławcie Pana gwiazdy na niebie. Błogosławcie Pana deszcze i rosy. Błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie. Błogosławcie Pana ogniu i żarze. Błogosławcie Pana upale i chłodzie. Błogosławcie Pana rosy i szrony. Błogosławcie Pana mrozy i zimna. Błogosławcie Pana lody i śniegi. Błogosławcie Pana dnie i noce. Błogosławcie Pana światło i ciemności. Błogosławcie Pana błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana. Niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki. Błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne. Błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana wszystkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu. Chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy,
Błogosławcie Pana, słudzy Pańscy. Błogosławcie Pana, duchy i dusze sprawiedliwych. Błogosławcie Pana, święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana, Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Męczennicy Pańscy, błogosławcie Pana na wieki. Alleluja. Pan mówi: zwycięzcę uczynię filarem w mojej świątyni. Alleluja. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan mówi: zwycięzcę uczynię filarem w mojej świątyni. Alleluja. Pamiętajcie o swych przełożonych, którzy głosili wam Słowo Boże, i rozpamiętując koniec ich życia, naśladujcie ich wiarę. Jezus Chrystus wczoraj i dziś ten sam i na wieki. Nie dajcie się uwieść różnym i obcym naukom. Ustanowiłeś ich strażnikami w Twoim Kościele. Alleluja, alleluja. Ustanowiłeś ich strażnikami w Twoim Kościele. Alleluja, alleluja. W dzień i w nocy będą głosić Twoją chwałę. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Ustanowiłeś ich strażnikami w Twoim Kościele. Alleluja, alleluja. Błogosławiony Bóg, który ustanowił Stanisława biskupem, aby rządził ludem Bożym i kierował go na drogę zbawienia. Alleluja. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki
skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławiony Bóg, który ustanowił Stanisława biskupem, aby rządził ludem Bożym i kierował go na drogę zbawienia. Alleluja. Z wdzięcznością uwielbiajmy Chrystusa, dobrego pasterza, który oddał życie za swoje owce. Zanośmy do Niego pokorne błagania. Otaczaj opieką lud swój, o Panie. Chryste, Ty przez świętych pasterzy objawiłeś swą miłość i łaskawość. Obdarzaj nas przez nich swoim miłosierdziem. Otaczaj opieką lud swój, o Panie. Ty przez swoje sługi pełnisz nadal misję pasterską. Sam kieruj nami przez naszych pasterzy. Otaczaj opieką lud swój, o Panie. Ty byłeś w swoich świętych lekarzem ciał i dusz ludzkich. Umacniaj w nas życie Boże i prowadź nas drogą świętości. Otaczaj opieką lud swój, o Panie. Ty przez roztropność i miłość świętych pasterzy pouczyłeś swoją owczarnię. Zjednocz wszystkie dzieci naszej Ojczyzny i oświeć nas blaskiem Twojej prawdy. Otaczaj opieką lud swój, o Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, święty Stanisław, biskup, nieustraszenie broniąc Twojej chwały, padł pod ciosami prześladowców. Spraw, abyśmy za jego wstawiennictwem aż do śmierci trwali w nienaruszonej wierze. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.